Gooden Morjen, ekj wensch die eenen jesäajenden, scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag es Titus 1 Varsch 16. Dee sajen, see kjanen Gott, oba met äare Woakjen veläajnen see daut. Dee sent onjehuarsom, aufscheislich un doawäajen nich to lieden un to nuscht Goodet to brucken. Wan eena äwa disen Varsch nodenkjen deit, dan seenen wie emma wada, daut wie eene Veauntwuatunk haben un daut ons rutjefodat woat, een woaret Zeichnis to sennen. Een Dinkj to sajen un daut nich to doonen, daut es een Onjehuarsom fa Gott. Wan wie Gott met onsen Haundlen veläajnen doonen, woat soogoa daut Goode, waut wie doonen, nutzloos. Een onbestendja Zeij woat dän Onbekjieeden nich no däm Harn wiesen kjennen. Daut tweede Kapitel em Titusbreef lieet ons eene gaunze Rieej praktische Dinja, woo wie räden, lieren un haundlen sellen. Hia woaren elre Menschen, jinjre Mana un Frues erwähnt, un jieda es met enjeschloten. Wie motten daut, waut ons jelieet woat, behoolen un doano uk haundlen un läwen. En 1. Johanes Kapitel 2 Varsch 4 lieren wie: Wäa doa sajcht, daut hee Gott kjant, un oba nich siene Jeboten helt, es een Läajna, un de Woarheit es nich en am. Wan wie de Schreft un Gott siene Jeboten jehuarsom sent, woa wie, soo aus ons vondoag Varsch sajen deit, een Väabilt sennen, soo daut de Menschen, waut Jesus noch nich kjanen doonen, uk een Jetrakj kjrieen, om de Woarheit kjanen to lieren. Titus 2 Varsch 8 sajcht: Räd heilsome Wieed, dee nich to vehaundlen sent, daut diene Jäajnasch sikj schämen motten, wiels see ons nuscht Schlajchtet noräden kjennen. Well wie doafäa oppkomen, daut ons Läwen un ons Waundel een goodet Väabilt es fa Jesus. Mucht Gott die wada säajnen un een jesäajenden, scheenen Dach schenkjen.